Lord, for this that you forgive. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding. Umaga mga bata. Magandang umaga! Padyak! Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, Umaga mga bata. magandang umaga! Mga magaling. Mga napag-aralan kahapon at ito ay Tagalog. Tayo ay nasa Filipino. Ang ating aralin ay Filipino. Ano nga ang aralan natin? Filipino. Yan ulit. Filipino. At nasa pagbasa tayo. Ngayon, A, E, I, O, U. B. Ba. E, B, O, U. Ba. E, I, O, U. Ke. Ki, Ku. Ka. Madiin. Ki. Ko. Ku. Ka. Ku. Ka. Ke. Ko. Okay, mahusay. O, ulitin natin. Ang mga salita naman ang ating babasahin. O, tumingin sa akin. Ano to? Ito lang siya. Ano siya? Ano naman to? Ito siya. So, hahanapin mo siya. Kakekiko. Ito ay ko. Ako. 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 O, ito naman. Ano nga ulit to? Ano to? Ano to? Ano to? Malaking book. Aba. Abaka. Ulit natin. Ako. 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 Hindi na. Ka. Abaka. O, ito naman. Ito ay, ito yun. Ano to? Kakekiko. Ku. Ito ay ku. Ano nga to? Ano nga to? Ku. O, si Jake Rio. Malaking buka. Malaking buka. Ba. Ba. Kuba ganito, oh. Yung maumbok yung likod, oh. Kuba. O, kuba ba kayo? O, hindi. Dapat nakaganto, hindi pwedeng kuba. Ako. Abaka. Abaka. Kuba. Kuba. O, ito naman. Ano nga ulit to? Kakekiko. Ku. Ano to? O, ito rin yan. Bo. Kubo. Ulit. Ako. Abaka. Kuba. Tingin dito. Kuba. Kubo. Kubo. O, tingin dito. Ano nga ulit to? Eto, malaking buka. Pareho lang. Baba. Okay, eto, malaking buka. Malaking buka. Malaking buka. Madiin. Ano to? Madiin. B. Kabibe. Baba. Jason. Baba. Kabibe. Buko. Nakainom na ba kayo ng sabaw ng buko? Matamis. Buko. Aba. O, ito, madiin. Ito yun. Kibo. Mahusay.
Ilan ang? Ang, ang, Ito, mga. Ang mga. Ito, ang, patulis. Kub. Malaki mo ka. Kuba. Ang kub. Malaki mo ka. Ang kuba. Oh, ang kuba daw, ganun. Ang kuba. Ang kuba. Ano nga ulit ito? Ang malaki mo ka. Kab. Madiin. Kab. Madiin. Kabib. Yun. Ang kuba. Ang kabibe. Ano nga ulit ito? Ang patulis. Kubo. Ang kubo. Di ko narinig si Piohay, Bryson, and Gavin. Ano nga ulit ito? Ang patulis. Buko. Ang abaka. Ang abaka. Oh, ito ano nga ulit ito? Ang madiin. Madiin muna. Kabi. Ang mga okay. Ang mga kabibe. Abaka. Kubo. Baba. Kabibe. Buko. Aba. Kibo. Okay, Pwede naman kung abak. Kub. Malaking buka. Kub. Binuli. Kub. Malaking buka. Bab. Malaking buka. Malaking buka. Kab. Madiin. Kab. Kabib. Patulis. Buko. Ito. Ito. Ano to? Ano lang to? Ano to? Madiin. Kibo. Okay. Punasan mo. Abak. Patulis. Kub. Malaki buka. Kub. Pabilog. Malaking buka. Madiin. Kabi. Patulis. Buko. Ito to. Ano ba to? Ano yung titik na yan? Madiin. Kib. Okay, magaling. Ako.
Kubo. Kuba. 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 O, pabilog. Kubo. Kubo. Malaking bukab. Ba. Be. Pareho. Bab. Ba. Bababa. Bab. Ba. Dalawa lang. Bab. Bababa. Dalawa lang. Baba. Bababa. Dalawa lang. Baba. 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 O, yun lang. Dalawa lang kasi. Kung tatlo, bababa. Ito, malaking bukak. Madiin. Bi. Be. Kabibe. Matulis. Buko. Kabibe. O buko po. Buk. Ko. Buko. Ab. Buko. Ab. Ab. Ano ba to? Ba. Aba. Madiin. Madiin. Kib. Kib. Bo. Kibo. Okay, mahusay. Ako. Ab. Ab. Ba. Ka. Ab. O, ito. K. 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 Kub. Ito, malaking buka. Ba, baby, bobo. Ba. Kub. Ah, malaki. Ba, baby, bobo. Ba. Kub. Malaki. Kub. Ba, baby, bobo. Ano to? Ba. Kub. Hindi nga. Ito ngayon. Ayun. Malaki mukha. Kub. Kub. Oh, ito naman. Ito na yun. Pabilog, ha? Kub. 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 Ito siya, bo. Ba, baby, bo. Kub. Ayun. Malaki buka. B, b. Bab. Oh, malaki buka. K, k. Kamdin. Kabib. Babe, be. Kabib. Patulis. Buk. Buk. Ko. Ab. Madiin. Kib. Pabilog. Kib. Kib. Bo. Okay, mahusay. Ab. Ab. Abak. Ku. Malaki buka. Kub. Ku. Ku. Kub. Oh, dalawang ba. Bab. Oh, pareho siya. Bab. Okay, malaking buka. K. Malaking buka. K, k, k. Madiin. Bib. Habib. Matulis, patulis. Buko. Ab. Malaking buka. Ab. Ab. Padiin. K. Dito tingin. K.
Kib. Kibo. Yun, magaling. Ko. Pa. Ab. Sama daw si Abak. Abaka. Yun. Kub. Oh, malaki mukha. Kub. Oh, malaki mukha. Kub. Boy. Kuba. Kuba. Kub. Kubo. Kubo. Wow. Pa. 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 Baba. Baba. Malaki mukha. K. Ka. Madiin. Katina. Pa. B. B. Abay. P. Madiin. Kab. Kape. Kabi. Kapi. Kapi. Kabi. Kape. Babe. Be. Be. Kabi. Bi. Ano to? Be. Be. Kabib. Kabibe. Ayun. Matulis. B. B. Buk. Ko. Ko. Buko. Ka. Solo lang. Ab. Pa. Ba. Baba. Ab. Pa. Ba. Baba. Aba. Pa. Aba. Apa. Madiin. Ke. Madiin. Kib. Bo. Bo. Kubo. Okay. Kuba. Ang. Kabibe. Ang. Kubo. Ang. Buko. Ang. Abaka. Ang. Abaka. Kabibe. Mahusa. Kuba. Kap. Kabibe. Ah. Ang kabibe. Ah. Bisabi. Buk. Ab. Ab. Abak. Ah. Mang. Kab. Okay, mahusay. Kab. Kab. Madiin. Kab. Kabi. Kubo. Ano ba to? Ah. Atulis. Bu. Buk. Buko. Ano to? Dito ka tingin. Ano ba to? Solo lang. Ano to? Ito yung ang. Ano to? Solo lang. Anong titik to? A. Ang. Ab. Ang ab. Mang. Mang. Ka. Kab. Okay. Kubo. Kub. Bo. Malaking buka. Kub. Ba. Ano to? Ah. Ang. Kab. Bibe. Ang. Ku. Ku. Kub. Bo. Kubo. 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 Ang. Ah, patuloy. Buko. Ah. Ang. Ab. Bo. Ito to. Ab. Bo. Malaking buka. Ba. Ab. Ba. Bak. Ka. Ka. Ang ab. Ang bagaka. Abaka. Abaka. Ang. Ang. Mang. Mga. Ka. Bi. Bo. Kabi. Bibe. Okay. Buba. Ang.
Kabi. Ah. Ku- ang patulis. Kub. Ulit ko matingin. Buk. Ko. Ab. Okay. Mang. Kab. Kab. Madin. Madin. Kabib. Okay. Kab. Kub. Okay. Ang. Patulis. Buk. Ko. Okay. Ab. Ba. Malaking bukak. Abak. Mang. Ano yan? Ang. Mang. Malaking bukak. K. Ito yun, no? Katulad dito, oh. Kab. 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 Okay. Ang. Ang. Bryson. Okay. Quiet. Kab. Kab. Gavin. Matiin. Kab. Gavin. Kab. Babebi. Kab. Kabi. Ang. Kub. Buk. Ito to, solo lang. Ab. Bak. Ka. Mang. Kab. Kab. Madiin. Kabi. Okay, magaling. Ano to? Tagalog. Aba. O, isusulat to, ha? Aba. Tumingin muna sa akin. Ganun ulit. Bak. Ka. Ab. Bak. Ka. Atina. Ako. Ano to? Bab. Ano ulit? Bab. Ba. Bab. Ba. E.